Раз, раз. Сэрэ үтүө күнүнэн убастыбыллаах хамыыһыйа чилиэттэрэ, экран нөҥүө прямой эфиргэ олорооччу биһиги буччуттарбыт диэххэ алта киһи көстөр. Онтон сылын ахсын ыытар жеребьевкабытын маннык форматтан ыыппыппыт үс сыл буолла. Бу буллаҕына республика бигэргэппит балаһыанньатынан. Онтон бу олоххо киириэҕиттэн үрдээх үчүгэйдик, эйэлэмнээхтик баһарсан кэллибит. Ол эбэтэр үөһэттэн кэлбит квотабытын туйахтаахха үллэстэммит. Эдэтээҥҥи сылларга билэҕит, оттон живой очередь буолар этэ. Кэлэн хоноһонноох буолар этэ. Билигин оттон маннык олороммут прямой эфир нөҥүө Үрдээх үчүгэйдик ыытабыт. Манна буллана хамыһыйа тэриллибитэ. Хамыһыйа 10 киһиттэн турар, ону бэсиэннирэхпин баҕарабын. Хамыһыйа бэрэссэдээтэлэ Николаев Георгий Клавдиевич, экология инспекциятын руководителэ. Нестроев Петр Петрович, старший госинспектор Татинской инспекции, Игнатьева Ольга Олеговна, эмиэ экология үлэһитэ. Потапов Иван Иванович баар, манна первый зам. Иванович билин уоппускаҕа сылдьар буолан, манна күөлгэ суох, ол иһин мин кино оннугар киирэммин киирдим быйылгы сыллаахха. Дальше Алексей Иннокентьевич Тарасов баар, Ытык Күөл нэһилиэгин депутата. Евгений Ястребович Николаев баар, бу улус мунньаҕын депутата, кини эмиэ суох. Сызых Анатолий Егорович баар, представитель общества охотников и рыболовов. Биһиги хобуллубат маннык тэрээһиннэргэ кыттар убайбыт. Дорофеев Сергей Романович баар, эмиэ представитель общества охотников и рыболовов. Харитонов Мичил Романович, эмиэ представитель общества охотников и рыболов. Уонна Снежана Дмитриевна Варламова баар. Бүгүн күннээххэ икки киһи суох, ол эбэтэр маннык тэрээһини ыытарбытыгар биһиэхэ кубуота таххар. Онуттан дальше хас квота хас хас квота хас заявка киирбитин билсиһиннэрэргэ уонна хайдах хаамыылаахтык барыахтааҕын билсиһиннэрэргэ хамыыһыйа бэрэссэдээтэлигэр Георгий Клавдиевичка микрофону биэрэбин. Так, дорооболорун. Так, быйылгы булт сезонугар быйылгы квотабыт биллибитэ 35 бырыаннааттан этиллибитин курдук үһүс сылын маннык методын жеребьевка ыытабыт. Оттон билэргэ курдук биһи заявканы бэс ыйын манныгы күнүттэн бэс ыйын 30 күнүгэр дылы туппуппут. Манна оттон бэйэлэрэ письменнай киллэрэн биэрбиттэрэ уонна электроннай почтаҕа ыыппыттара. Оттон барыларын регистрациялаан бүгүн күннээххэ оттон быйылгы заявка уопсайа 210 заявка киирбитэ. Манна оттон Туйахтаахха уонна эһэҕэ диэн. Оттон Маамыстаантан билиннэри тугунан көрүҥнэринэн төһө быйылгы 35 бырыаннаах квота биллэриэҕим. Манна быйылгы квота тайах уопсайа 103. Ол иһигэр самсы во время гона диэн оттон нареву диэн үс без разделения по половому признаку диэн 15 уонна до года 5. Так, благородный олень уопсайа 5 без разделения по половому признаку 4 до года 1. Косуля туртаспыт. Манна улаанытан 39 уопсайа, ол иһигэр алта самцы во время гона, сүүрбэ улаана без разделения по половому признаку диэн уонна 13 до одного года. Кабарга уопсайа 10, манна улаана кабарга эмиэ арахсар, кабарга самцы сэттэ уонна үс кабарга самка. Так уонна эһэ уопсай 9 быйыл ити 35 быраннааххаттан маны бүгүн бэйэллэриэхтээхпит. Так, төһө көрүҥнэринэн төһө заявка киирбитин этэр буоллахха, манныттан Косуля до Нового года диэҥҥэ аҕыс киирбитэ, манна Кабарга самки үс киирбитэ, оттон бу буоллаҕына куотаттан тахлап буолан бу порядка очередностью балар тиксэллэр холобура. Так, онно буоллаҕына лось взрослый хаама элбэхтэн тайахха уонна туртаска киирбитэ бу лось взрослый диэн оттон 63 заявка Лось до Нового года он, лось взрослый самцу во время гона 5, благородный олень он 1, косуля взрослые 69, косуля взрослый самцу во время гона 9, кабарга самцы 8, бурый медведь сүүрбэккэ. Бу буоллаҕыттан барыта балаһыанньа быһыытынан бу туох протокол туохха бу администрация сайтыгар таххыбыта барыттан бэтин бэйэҕит көрбүккүт буолуо. Заявлениета оккут биликкитинэ уонна заявка номер заявка номерынан регистрацияламмыта. Оннуттан туохха бүгүҥҥү оттон балаһыанньа быһыытынан туох жеребьевкабыт заявка нүөмэринэн буолуоҕа. Ол эбэтэр оттон бэйэтин заявка нүөмэрдэрин бартан бэлэмнээтибит, бу араарталаммыт, онуттан иннэ ходи дьыл көрдөрүөхпүт, хайдах барабан тиэр барабаҥҥа гыналла барыта аһаҕастык барыаҕа. Так, онуттан туох Комиссия чилиэттэрэ туох эбиэтэрдээххитий? Холобура, билигин бастакы тугу ханныгы хайыыбытый диэн бу көрүҥнэринэн араартаан. Кыраттан кыраттан аҕалыахха ити биир хаастарыгар диэри индиэннэртэн уонна бүтэһик икки иккини буллаҕына ити туртас уонна тайах ытыахха диэн этии киллэрэбин. Так, кыраттан Микрофоҥҥа оҥор. Микрофоҥҥа оҥор. Чоҕочорсон барыгытына хас эрэ баар этэ туохпутугар кабарга холобур заявка хаһый. Ону иҥин ыытан биир холобур. Ол уже порядке очереди баттаан. Уже порядке очереди бар. Быйыл манна лотереялар Так, очоҕуна бастакы тугу Луз до года. Луз иннэ барта иннэ сылдьар иннэ Луз до года он заявка бар. Луз он заявка бар, онно онно без квота. Ол ол биэски Бу тиксиэхтээх. заявка нүөмэрдэрэ сылдьаллар. Билигин балары кырыйталыахпыт уонна лототроҥҥа угуохпут. Холобура бу 10 киһи дэр, манна буллаҕына. Бу регистрацияны ааспыт нүөмэрдэри уруулаһа дьыллар. Билин холобура бу барыта кырыллар уонна ити туох барабан иһэр киирэр. Бу 10 киһиттэн 5 киһи тиксэр. 5 квота бар. Дьэ маны билин кырыйабыт аха. Манна кырыа-кырыа биэрэн иһэр эриэни. Иннэ эриэри аразы тыырба иле түр киирэ. Оттон бу туга барыта протоколланар. Протокол эмиэ сайтка тахсыаҕа. Татинскулус сайтыгар онно онно көрүөхтэрин сөп. Урукку курдук туох тыыннаах уочарат буолбатах. Торут интэриэһинэй буолар этэ. Ус. Ус. Барты уон барта кырыллан угулунна. Барыбааны ким ылбытыр? Ча бастаны Сергей Романович. Манна санатан этэбит, 15 квотаҕа 10 заявление киирэн сытар. 5 киһи тиксэр. Тэйэн биэрэрэ, тэйэн биэр. Аһа. 31 нүөмэр көрөргө курдук. Экран нөҥүө биһини 15 киһи көрө олорор, 17 киһи буолла. 31 нүөмэринэн регистрацияны ааспыт киһи лось до года тигистэ. Эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйин аата биллибэт. Манна буллаҕына балаһыанньа быһыытынан аата биллибэт регистрацион регистрациялабын нүөмэринэн барар. Хала Ону 203. Ымыр Татин School сайтыгар киирэн бэйэлэрэ гына көрөллөр. Онно код билиэтинэн хорулла сылдьар. 2 3 үс Код нүөмэринэн таҕыста, билиэттэрин киирэн иккис туох. ким туохха хоруйбуллубута онно барыта арахса сылдьар. Бу лотерея бүтүүтэ ханна хайдах киирэн көрөргүтүн үчүгэй бааты барытын сиһилии баһарыахпыт. Ити сайтка барыта таххар. 197 нүөмэр. Үһүс, үһүс киһи ылла. Дьэ, икки, икки нүөмэр хаалла. Ким тарбаҕар бааттаах эбитий, талааннаах эбитий? Сергей Романович билин таһарыаҕа. Хамыыһыйа чилиэнэ, тутаах чилиэнэ. Алта. Алта нүөмэр. Дьара, биир хаалла. Шүйді буккуйан биэр, эргитэн биэр, ыксаабаккаҕын. Дьара бэһис киһини билин таһарыахпыт. Барабанный дроп. 172 бэһис киһинэн киирэн тайахха биир саһыгар диэри тайахха тигистэ. Чэ, билин бүттэ. Лось до года бүттэ, баһардыбыт. Билин аныскы этапка тиийэхпит, Георгий Владимирович. Бу биэс ордубуту көрдөрө Сергей Романович ити биэс ордубут барыта чиэһинэ барар. Билигин булаттан туох косуля До года. Косуля до года. Косуля до года Эй, учердынан бар это. Кабарга. Кабарга самсы. Самсы. Манна улана туох аҕыс аҕыс заявка Сэттэ квота. Ол эбэтэр биир киһи тиксибэт. Так, манна чааска билиэт номерынан тоҕо буолбатый диэн аҕай дии диэн наһыйбыттар. Маннаттан балаһыанньа быһыытынан эппитим курдук регистрационнай регистрациятаммыт нүөмэринэн. Ону ити билигин да киирэҥҥит бэйэҕит туоххутун нүөмэргитин Ымыр-Таттинскай улуус сайтыгар киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Оннуттан бу бүппүтүн кэннэ протокол оҥоһуллан либаттан онтон эмиэ сайтка таххыа. Так, аҕыс аҕыс заявка это квота. Кабарка самец. Чэ манна биир киһи этэргэ дылы нууччалыы эттэххэ за бортом хаалар. Аҕыс киһи тиксэр. Чэ нүөмэрэ 177. Нүөмэрдээх нүөмэринэн регистрацияламмыт киһи Бүчээҥҥэ тигистэ. Атыыр Бүчээҥҥэ. Чэ иккис киһини баһарабыт, манна аҕыс киһини таһарабыт. 84 нүөмэринэн регистрацияны ааспыт киһи иккис Бүчээҥҥэ тигистэ. Эрэ, үчүгэйдик буккуйабыт. Үчүгэй, үчүгэй. Дьэрэ, 38 нүөмэрдээх заявка биэрбит кыттааччыбыт Кабарга Самес сүүйдэ. Аны биэс киһи хаалла. Эрэ, төрдүс киһи биир нүөмэринэн бастакы биэрбит киһи тигистэ, төрдүс, төрдүс киһинэн өссө түөрт хаалла. Ити биэс хаалбыт кумааҕыттан биир киһи мэлийэр. 166 нүөмэр. 166. Дьара, аны иккитэ да хаалла. Биир хаалыкта. Дьара, иккис нүөмэрдээх заявка биэрбит кыттааччыбыт кыайда. Дьэ, икки эрэ хаалла, бу мантан Тэрэ 163 нүөмэрдээх. Сэрбүүчээн кыайыылаахтарын эҕэрдэлиибит. Дьэти биир хаабытын туоран. Тиксибэтэх Чэ, билин аныскы Көрүҥмүтүгэр барабыт. Так, билиҥҥи туох благородная лень. Манна тон була взрослый диэҥҥэ уопсай без квота, ха. Онтон була взрослый без разделения по половому признаку түөрт до года биир. Онтон холобура до года ким даҕаны хоруйбатаҕа, заявка киирбэтэ, маны буоллаҕына уопсай туохха без разделения половому признаку киллэриэххэ диэн этилээхпин. Онон манна ол эбэтэр оттон билигин холобура биэс квотаны оонньотобут туох 11 заявкаҕа. Уостубулаах көрөөччүлэр өйдөөбүккүт пулу Ити уопсайга благородный олень уопсайга түөрт көрүллүбүт уонна догода биир көрүллүбүт. Ол эбэтэр догода биир да заявка киирбэтэҕинэн уопсайга бараҕабыт, уопсайга барахтахпыта биэс буолар. Ол биэс квотаны, аха, биэс квотаны 11 киһи билин дьабадьыһы буолар. 11 киһи. Ону буллаҕына маннык диэн баһары этии бар. Бэһис киһинэн таххыбыт киһи благородный олень до года тиксэр. Бэһис киһинэн. Паттаннык. Кулааһай диэн. Тобу кумааҕа хайдах уруллубутунан хаҥарабыттан хаҕылыта, конечно, кулааһай диэн. Кулааһай, аха. Оннук. Манна эмиэ чаакка чоҕо сарсын да көрүөхпүтүн сөп дуо? Аат бу уже барыта саайка такыга манна биһиэхэ эмиэ кэлиҥҥититтэн сиэххитин сөп. Ити охот билет номерынан буолбатах да диэн суруйбуттар. Охот билет номера суруллар. Ол эрэн эн хаһыс киһинэн бу заявканы биэрбиккинэн ол нүөмэрин суруллар. Бу лотереяҕа киирэргэр. Ити бу туохха суруйбуттарын ааҕан эппиэттиибит ити. Былырыыҥҥы 329 киһи заявкалаабыта, быйыл була 210. Быйыл заявка аҕыйах, онно онтон баҕар бу республиканскай туохха биэрбиттэрэ буолуо, вот быраннаахха республиканскай жеребьевка бу күннэргэ буолуоҕа, эмиэ барыта саайтка тахсыа. Бэйэ таараҕын До года буолар бүтэйэ бүтэккэ Михаил Романович 194. 72. Общественный контроль да бу. Общественный контроль. 117. Тай икки хаалла да. Аҕыс. Так, уонна бүтэһик до года. 142. Ити мэсленэн до года тигистэ. Дьэ, Кулаһайга биэс киһибитин баһардыбыт. Маарын киириигэ эппиппит курдук бэһисиһинэн эти таххыбыт киһи Кулаһай биир сааһыгар диэри тигистэ. Кыайыылаахтары эҕэрдэлиибит. Билигин аныскы Аныскы туохха көрүҥҥэ киириэхпит. Аныскы көрүҥҥэ ханна киллэрэбитий? Так, эһэни киллэрбит Бурый медведь. Манна буоллаҕына тоҕус квотанан тоҕус көрүллүбүтэ. Заявканан буоллаҕына Сүүрбэкки заявка киирбитэ. Бу буоллаҕына эһэҕэ бултааччылар. Так, маннаттан таарыччы кылгастык билиэннэр соруктары билиэннэрдэххэ быйыл Туйахтаахха уларыйыы киирбитэ саҥа быраабыланан ол эбэтэр онтон туох тайахтаах улаханыттан тайахха бултаан балаҕан уон бэйэстэн тохсунньу уон күнүгэр дылы. Ол эбэтэр уруккута булан үйбэ биэсинэн буолар буоллаҕына билигин иккитин чөйбөтү онус январьганан бүтэр. Так, оннуттан дальше этэр буоллаххына Тайах атыыра диэн бу балаҕан ыйын маннайгыттан отутугар дылы Туртаска ула все полувозрастные алтынньы маннайгыттан онус онус күнүгэр дылы манна ула Туртаска улаан атыырыгар булан атырдьах үһүйбэтиттэн балаҕанын үһүйбэтигэр дылы. Так, Бүүчээҥҥэ, ол эбэтэр Кабаргааҕа сэтинньи манныгы күнүттэн ахсынньы отут бииргэ дылы эһэҕэ буллаҕына бу атырдьах ыйын манныгыттан ахсынньы отут бииргэ дылы бу буоллаҕына кыһыҥҥытыгар диэн кыһыҥҥыты сааскытыгар дылы диэн эмиэ арахсар манна муус устар үрбэтиттэн бэс ыйын уонугар дылы. Так, благородная лень кулааһай буллаҕына алтынньы манныгыттан тохсунньу онуһугар дылы ити быйылгы тон ити сорох туохтарга уларый тойуктаахтарга уларыы киирдэ. Так, эһэҕэ ити тоҕус квота үрбэкки заявка. Так, Чара барабан иһигэр Хүрбэкки заявка барыта киирдэ. Анатолий Егорович бэйэтэ турда, эһэни бэйэм таһаарабын диэтэ. Бу Хүрбэкки киһиттэн санатабыт тоҕус киһи тиксэр. Үөһэттэн ол эбэтэр тоҕус кубуота кэлбит. Биһи биир дойдулаахтарбыт Хүрбэкки киһи заявка биэрбит. Дьэ, бастакы киһи барда. 63 хата олох үчүгэйдик көрдөрдө. Чугастан крупным планом. Дьэ тоҕуһун үс иккис киһи барда, эрэндеччи барда айа. Сэттэ киһи хаалла. Ээ дьэ гитэбит. Ыксаабакка спокойно. Булчуттар курдук. Булчуттар булчуттар курдук спокойно. 146 үһүс эһэ барда. Санатан этэбит ити хаһыс киһинэн туох биэрбитэ буолар. Регистрацияны ааспыт ити журнал бар ол журнал. 134 нүөмэринэн регистрацияны ааспыт киһи ити журнал нүөмэринэн суруллар. Дьэрэ 130 нүөмэр. Кыайыылааҕынан таҕыста, эһэҕэ тигистэ. Георгий Кладьевич Шөйбатык уларыйыылар киирбиттэрин бэсиэннэртээтэ. Сурук 9 нүөмэрдээх. Нера, хас буолла? Алта буолла, үс хаалла. Үс хаалла. Аны үс киһи хаалла. Дэрэ. Бэс нүөмэрдээх. Эһэҕэ тигистээх эрдэлиибит. Аны, аны икки, икки, икки нүөмэр хаалла. Дэрэ, ким тарбаҕар талааннаах эбитий? Байанайдаах эбитий? 149 нүөмэр. Эҕэрдэлиибит. Бүтэһик нүөмэр. Дэрэ, шүдүк эргитэн биэр. Кимиэхэ байанай мичик гынар эбитий? Бардыбыт. Дьэрэ. 62 нүөмэр. Анатолий Егоровичка улахан махтал. Ити хаалбыты файлга угабыт уонна хамыһыйаҕа туттарабыт. Дьэ, билин дальше Георгий Кладьевич бэсиэннэрэ ханныкка барабыт? Так, так, эһини үллэрдибит. Онтон билин туйахтарга киириэххэ. Ол курдук туртас атыырыгар диэн буолар буолар. Оттон косули взрослые самцы во время гона. Бу этэр булаҕынан оттон манна эппитин курдук бу атыыр сроктара арыый атын. Манна ол аны бу атырдьах ыйын сүүрбэтиттэн балаҕан ыйын дылы сүүрбэтигэр дылы. Так, манна буллаҕынаттан туох квота квота быһыытынан алта Көрүллүбүтэ. Онно буоллаҕына заявкабыт буоллаҕына биһиэнэ 9. Ол эбэтэр буоллаҕына 9 киһиттэн алтата тиксиэхтээх. Маны буоллаҕына комиссия карьерата Аатын бу суруга арый атыр гына эрдэ буолар. Бу наригу 9 9 заявка туох барабаҥҥа киирдэ, то есть номердара Анатолий Егорович. 66. 66 нүөмэр таҕыста. Көрдөрөбүт камераҕа. Аха. Эти бу тугу протоколу көрдүбүт 99 нүөмэрдээх диэн ох. Тера иккис 167 нүөмэрдээх. тигистэ. Нареву диэн иссэ сылдьар кэмнэригэр диэн буолар. Атыыргыы сылдьар кэмигэр. Атыыргыы сылдьар кэмигэр. Онтукубут суруга ханнык этэй? Манна кинини туох биир ый ол эбэтэр оттон атырдьах ыйын үбэтиттэн балаҕан ыйын үбэтигэр дылы. Бу көрүҥҥэ биир ый бэриллэр истибиккэ курдук. 136. Сүрбэ нүмердээх пока букуйуохха. Анатолий Егорович маннык ойоҕоскунан турар һэ ити барабааҥҥа ойоҕоскунан турар бөлөөбүккэ камераҕа дьэ дьэ Чэрэ икки хаалла. Бу көрүҥҥэ Косуля Нареву биир, биир ый бэриллэр. 159 нүөмэрдээх нүөмэринэн регистрацияны ааспыт кыайда. Биир лицензияны. Дээрэ бүтэһик. Төрт нүөмэрдээх Байанайдаах булчут кыайда. Чэрэ бүттэ, үс хаалла. Ини файлга угабыт, тэрийэр хамыйа туттарабыт. Барыта чиэһинэй, прозрачнай. Так, аны туох туйахтаахха, ол тайахха взрослые самцы во время гона диэн. Оттон эмиэ эппитим курдук бу эмиэ суруга атын биир ыйдаах балаҕан ыйын манныгыттан балаҕан ыйын отутугар дылы. Манна буоллаҕына квота квотанан буоллаҕына үс көрүллүүтэ заявканан була биэс заявка киирэр. Оттон биэс заявканы бараан киллэрэн үс тугу ылларыахтаахпыт. Икки киһи Бу тайахха самсы во время гона диэн бу буллаҕына бултуур көҥүлэ эмиэ биир ый буолар. Биир ый балаҕан ыйын бастакы күнүттэн хаскыла буоларый? Балаҕан ыйын устугар диэри буолар. Ровно биир ый Чэрэ манна буллаҕына биэс заявка киирбититтэн үөһэттэн үс квота кэлэн сытар. Ол эбэтэр икки киһи лицензията суох хаалар. Анатолий Анатолий Егорович туохха инник ойоҕоскунан турар ха дьэ дьэ үс киһини үс киһини элэннэччи таһаарабыт. Оттон бу Михаил Романович, Алексей Никентьевич улахаттары таһараары олороллор буолла. Эппиэтинэстээх оҕус. Дьэрэ, бүһүн биир нүөмэринэн регистрацияламмыт кыттааччыбыт. Та заявка биэрбит буолар булла. Бултуон баҕалаах кыттааччыбыт тигистэ. Дьэрэ. Аха, иккис киһини таһарым. 209 нүөмэри таһаарда Анатолий Егорович. Эҕэрдэлээн кэбиһэбит. Аны биир хаалла, ха, бүттэ маны таһаардаххына 113 эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Балаҕан ый бастыы күнүттэн 30 күнүгэр диэри биир ыйга самсы во время гона атыыр тайах иисси сылдьар кэмигэр бултуурга көҥүл ылыллар. Эҕэрдэлээн кэбиһэбит. Билигин атын көрүҥҥэ барыахпыт. Чугаһаан эрэбит главнай көрүҥнэрбитигэр ол эбэтэр тайах без полового диэн буолар. Ол аата бары көрүҥҥэ барытыгар киирэр, онно уже туртас. Онно элбэх заявка киирэн сытар. Арыый элбэх квоталаах, онно заявката элбэх. Так, так, хамайтон элбэх заявкалаах киирэбит туртаска. Туртастан туртас уонна тайах хаалла улахаттара. Онно буоллаҕына туох туртаска буоллаҕына хаамай элбэх куот талах туохха уопсай эппитин курдук там без подразделения полового признака диэн буоллаҕа дии. Манна буоллаҕына хүрбэ квота. Ону манна эмиэ биир этиллиэхпин, холобура, маҕан эппитин курдук догода догода буллаҕына 13 көрүллүбүтэ, онтон буллаҕына бу догода аҕыс заявка киирдэ биэс хаалар. Ону буллаҕына биэһи буллаҕына бу улахаҥҥа улахаҥҥа аһартарга диye. Без подразделения. Ата лицензиятер хэмир лицензиятер хэмир хуруллар булаа кини туга. Догода диэн. Догода диэн хуруллар. Ол эбэтэр холобура итиннэ киирэр киирэр эбит буоллаҕына кини бүтэһик биэс таххыбыт Догода тиксэр. Догода тиксэр булаа. Ол ата бу основнойтан основной Очоҕуна уопсай хүрбэ биэс. Уопсай хүрбэ биэһин отобут основной бастакы хүрбэ таххыбыт киһи улахаҥҥа тиксэр. Уонна хүрбэ кэнниттэн хүрбэ биэскэ диэри таххыбыт ол ата биир саага диэри тиксэр. Сороктара биир. Сороктара биир. Сөбүлээх. Манна улаана эппитин курдук 69 заявка киирэн туртаска. Ото манна хаама элбэх туртаска ойбуттаран билигин туртаха. Хаама бүтэйгэ тайаҥа хайах буола. Чара бу билин 69 нүөмэр бар. 69 нүөмэри барытын кырыйан барабааҥҥа угабыт. 69 киһиттэн хүрбэ биэс киһи тиксэр. Ол эбэтэр хүрбэтэ улахан улахаҥҥа, улахан туртаска без полового признака диэн уонна биэс бүтэһик таххыбыт до года. Ити туохтара сроктара бултуур сроктара биир. Онон 69 киһиттэн хүрбэ биэс киһи дьэрэ хайа дьоллоох тиксэр эбитий диэн буолар. Ким байанайдаах, ким тарбаҕар талааннаах тиксиэҕэ. Тэ билигин ити барытын Наһаамай элбэх туох арыйыһым буолара буолуо. Эрийэн барабааҥҥа киллэрии. Так, кус күнүн тон быраабыла быһыытынан атырдьах ыйын үһүс субуотаттан аҕаланар күһүҥҥү куска онно туох ол эбэтэр 19 атырдьах ыйын 19-угар түбэһэр. Билиҥҥи туругунан балартан заявление ылан уже бу туохха биэрэ олоробут күһүҥҥү уонна хааска куска диye. Уонна туох манна улартан уларыйыы диэн туохха билигин бу ханныгытын уопсайынан бартыгар бутуйахтаахха даҕаны куска даҕаны билигин барыта компьютерга базаҕа киирэр ол эбэтэр онто заявление уруйа кэлэргитэ паспорт код билет телефоҥҥут номера иналаҥҥыт обязательно заявление уруйаҕыт оннуттан ааспыт сезоҥҥа эбэтэр хаас уонна күһүн былырыын күһүн ылбыт заявлениеларгытын туох разрешениеларгытын төннөрүөххүтүн наада. Холобура эһиил ол барыта быйыл күһүн киирэн базаҕа киирэн уже аны күһүҥҥэ холобура төннөрбөтөх буоллаххына бу автоматически бу базаҕа төннөрбөтөх буоллаххына эһиилгэ тиксибэккин диэн холобура. Билигин эттэххэ холобура бу Тойохтооххо тиксибит уонна эһэҕэ тиксибит дьон эмиэ хааскы куска ылбыккыт буолуо, онтугун төннөрө илик буоллаххытына аҕалан төннөрүөххүтүн наада. Холобура тиксэн баран кыайан бу төннөрбөтөх буоллаххытына тиксимиэххитин компьютерга кыайан киирбэт. 69 туох нүөмэр киириэхтээх барабаҥҥа. Дьэ, барабан иһигэр бүөн эттэ, киирдэ бүөн эттэ нүөмэр. Билин өссө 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 хаалла, 69 кылы тиийиэхтээхпит. 62 буолла. Ыксаабакка түшүрдүк эрий. Үс хаалла. Дьэ, 69 барыта киирдэ. Аха, санатан этэбит. Тэбэлин Алексей Никитич чиэһинэй киһибит бэйэтэ олох таҕыста. Элбэх лотереяны ыыппыт киһи. Билигин Туртас улахана диэн, ол эбэтэр все полувозрастные диэн хоруйбуттар. Манна буолан срога алтынньы манныгыттан тохсунньу онуһугар дылы. 192 нүөмэр кыайда. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ бастакы 192. 102 нүөмэрдээх. 102 нүөмэрдээх. Аха, икки таҕыста. Дьэрэ. 169. Дьэрэ үчүгэйдик буккуйабыт. Үһүс үһүс киһи таҕыста ити. Хамата этэбит. Үрбэ Основной улахан уонна биэс биир сааһыгар диэри. 181. Төрдүс киһи таҕыста. Сүрбэ биэс, сүрбэ биэһи таһаарабыт, оттон уопсай сүрбэ биэс буолар. 73. Тэрхабан мен эргитэрбит тугаратык. Дэ, шүрдүк эргитиэххэ. Хас киһи таҕыстай? Биэс киһи таҕыста. Ол эбэтэр основнойга 15 киһи таххар, онтон плюс 5 биир саага диэри. 193 эҕэрдэлээн кэбиһэххэйин. Туртаска тигистэ. 68 нүөмэр 68 нүөмэр кыайыылаах таҕыста эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. 19 нүөмэр. Хас буолла ити биэстинэн бара-бара уоҥҥа тиийэн бараммыт эргитиэхпит. Аны иккитэ таһаар онтон эмиэ эргитэн бараммыт барыахпыт. 56. Үчүгэйдик көннөрөн биэр, өссө даҕаны элбэх. Сэттис нүөмэр. Чэ, уон буолла, хабабыт, үчүгэйдик хахсыйабыт, эргитэбит. Ини үчүгэйдик көннөрөн биэрэр, аккурат. Дьэ. Уон, бу 11 11 аха нүөмэр 11 киһинэн 13 нүөмэр таҕыста. Ол эбэтэр 9 хаалла. Основнойга уонна плюс 5 эпипи курдук. 82, 12 киһинэн 82 нүөмэрдээх ылла. Дьэ, билин 13 киһинэн ким таххар эбитий? Нүөмэрин кэтэһэбит. 160 нүөмэрдээх 13 киһинэн туртаска тигистэ. Эҕэрдэлээн кэбиһэбит. 14 киһинэн 200 дьэрэ уонна 15-иһинэн аха үһүс поток буолар биэстиинэн бараадьабыт бу. 59 нүөмэрдээх 15-иһинэн киирэн туртаска тигистэ. Саһабан бараммыт дальше эргитэбит уонна хүрбэҕэ да барабыт. Дьэ бу бу бүтэһик биэс киһи туртаһы основной без полового признака диэни түмүктүүбүт. Онтон биэс биир саага диэри таһаарахпыт. Дьэрэ 135 нүөмэрдээх 16 нүөмэринэн киирэн туртас диэн тигистэ. 69 нүөмэрдээх булчуту эҕэрдэлиибит. Дьэрэ, 16 дии. Аха, 16 киһинэн 179 нүөмэрдээх. Дьэ, 19, ол эбэтэр икки киһи хаалла. Икки киһи туттас 185. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин, дьэ, билигин хайа бааттаах булчукка, байанайдаах булчукка кэлэр эбитий? Бүтэһик туртас бүтэһик ол ата без полового признака диэҥҥэ улахан туртастарга. 14 нүөмэрдээх киһибит кыттааччыбыт булчуппут хүрбэһис хүрбэсиһинэн киирэн түмүктээтэ. Аны билин биэһи таһарабыт, бу биэс буллаҕына до одного года диэн. Бу буллаҕына санатан этэбит, сроктара, бултуур сроктара биир. Аха, просто бу лицензияларыгар киниэхэ до года диэн сурулла. Оннуттан төлөбүрэ арыйар разницалаах булар. 186 нүөмэрдээх биир сааһыгар диэри туртаска тигистэ, эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин, түөрт киһи хаалла. Түөрт киһи хаалла. 81 нүөмэрдээх кыттааччыны эҕэрдэлиибит. Үс киһи хаалла. 173 нүөмэрдээх эҕэрдэлиибит. Икки киһи хаалла. Дьэрэ, өрөйүн-чөрөйүн диэххэ. 119. Дьааны бүтэһик хаалла. Дьэ, шүрдү буккуйабыт. Хайа бааттаах, байанайдаах, дьоллоох булчукка түксэр эбитий? Баһыллаах лицензия. 184 нүөмэрдээх кыттааччыны эҕэрдэлиибит. Дьэ, туртаспыт көрүҥэ манан бүттэ. Ити хаалбыт хас киһи буолар эбитэ буолла ити 69 69 заявкаттан хүрбэ биэһи таһаардыбыт. Хас? Төрдүн төрт бу кумааҕыга таххан барар, хамыыһыйаҕа туттарыллар. Чэрэ, билигин буллаҕына биир көрүҥмүт хаалла дии. Ол эбэтэр тайах. Тайах, билин Георгий Николаевич билсиһиннэриэҕэ хас заявка, хас квота, срок охоты иһин барытын этиэҕэ. Так, так, аамайтан бэстилиэнэн туохпут көрүммүт улахан тайахха манна улаттан 15 Квотаны 15 көрүллүбүтэ, манна буланаттан заявканан була 63 заявление биэрбитэ. Бу улахан тайаххаттан эппитим курдук сурукка була балаҕан ыйын 15-тэн тохсунньу онугар дылы. Онтон билигин эмиэ комиссия кэрийэн барабааҥҥа уһуохтара. Уопсай 15 оонньонуоҕа. 63 заявка. Бүтэһик көрүҥмүт. Оттон бу барыта ити туохтар оонньоммут нүөмэрдэр барыта регистрацияланан манна секретариат уруйа олорор. Оттон асан протокол оҥоһуллууга баттаныаҕа, онтон эппитим курдук барыта сайтка таххыаҕа, оннуттан биһиэхэ кэлэн эмиэттэн билсиэххитин сөп. Аны олортон тиксибит дьон кэлэр нэдиэлэ эбэтэр атырдьах ыйын манна күнүттэн тиксибит дьон кэлэн төлөбүрүн төлөөн туох кэлэн ылыахтарын сөп. Ону таһынан эппитим курдук Республиканская Якутия порталга Республиканская жеребьевка биэрбит дьон эмиэ бааргыт буолар. Ол онно эмиэ шанс буолар. Ол бу жеребьевка бу күннэргэ буолуоҕа. Эмиэ протокола барыта ити туохха Министерство сайтыгар, Министерство экологии сайтыгар таххыа, ону таҥаттан бэйэҕит госуслугу порталгытыгар бу телефоҥҥут нөмердө СМС-нан кэлиэҕэ. Ким онно холбонооччу. Так, төлөбүрүгэр маннаттан туох да уларыйыы суох. Госпошлина уонна сбор диэн холобура. Төлөнө ким ханнык көрүҥҥэ тиксибитинэн онно кэлэн онно ыла кэллэххитинэ анал квитанция бэриллэн баан через төлөҥҥүт кэлэн ылаҕыт. Эппитим курдук ааска куска ылбыт былыр аас сезон ылбыт туоххутун аҕалаҥҥыт төннөрүөххүтүн наада. Ким төннөрө илик ити эппитим курдук компьютерга барыта киирэр. Холобура барыта ким ханнык Бонов Петров ылбыт тугу ылбыт онно холобура арыйан баттаатын даҕаны туох эрдэ туох ылбытын барыта көстөр. Төннөр илик булчуттар куску көҥүлүн эмиэ төннөрө наада. Так, барабаҥҥа уган эрэллэр, оттон маннаттан 63 заявканы угуохтара, онтон 15 улахан тайах оонньонуоҕа. Манантан эппитим курдук тайахха элбэх киһи билбитэ. Сэр хаҥа хаҥа холбоммут дьоҥҥо санатабыт. Былырыын 2022 сыллаахха бу Туйахтаахха уонна эһэҕэ 329 заявка киирбит эбит буоллаҕына, быйылгы сыллаахха 210 киһи заявкалаата. 210 киһи заявка биэрэн олорор. Ол эбэтэр тайах, кулааһай, туртас, бүүчээн, эһэ. Онтон барыларын саас-сааһынан үллэрдибит, бүтэһик көрүҥ хаалла. Ол эбэтэр улахан тайахха улахан тайах сахалыы этэ сатыыбын без разделения по половому признаку диэн буолар. Аха, манна буллаҕына үөһэттэн 15 квота кэлбитэ. Биһиэхэ 63 заявка киирэн сытар. Ол эбэтэр 15 квотаны 15 лицензияны 63 киһи иһигэр оонньотобут. Онтон тайахха хоруйбуттар кэтэһин, өрөйүн-чөрөйүн, илиигитин үчүгдүк имитин, көрдьөһүн баай-байанайгытыттан биһиэхэ лицензия мичик гыннын диэн. Оттон билигин санатан этиэххэ наада, сокуон сүрдээҕин ыарыы турар, хааччах бөҕөтө киирдэ, көҥүлэ суох бултаан түбэспит дьоннор араас бары бэккэ диэн билэргит буолуо. Онон 63 заявка. Аха. 6 заявка 15 квота. 15 квота. Тера Сергей Романович барытын үчүгэй батагааҕын укта. Мичил Романович тайаҕы барытын таһарыаҕа билин. Тера Мичил Романович 15 эми бестинен барбыт ту. Тя бастыгы барда. 91 нүөмэринэн регистрацияны ааспыт булчуппут тайахха лицензия хүйдэ. Аха. 174 нүөмэринэн регистрацияны ааспыт табаарыс лицензияҕа тигистэ. Үһүс киһи. Хүрбэ биэс нүөмэрдээх. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Дьэ, төрдүс киһи таххар билин. Төрдүс киһи. Төрдүс киһи. 15 кубататтан бу төрдүс таххан эрэр. 63 баар ити. 112. Дьэ, төрдүс нүөмэр 112 буолла. Билин бэсиһинэн. Бэсиһинэн тахсар 39. Дьэ, биэс нүөмэри номнуо таһаардыбыт. Сабабыт уонна дальше 10 тугу ойнотубут. 10 кубата хаалла иннэ. 10 кубата хаалла. Дьэрэ, ким тиксибитэ эбитэ буолла, оттон киирбэтэх дьоҥҥо этээрин, киирэн баран өйдөөбөтөх дьоннор мунаахсыйа буолха саайтка киирэн көрүөххүтүн сөп. Дьэр 11 нүөмэринэн 126. 126 нүөмэр таҕыста. Дьэрэ 12 нүөмэринэн тахсар. Ээ, 97 нүөмэринэн буолар. 93 таҕыста. 93 нүөмэр. Сэттис нүөмэринэн. Дьэрэ ахсыс нүөмэри таһаарабыт билин. Ахсыс диэн ити тугу этэбин? Кубуота хас хаалбытын ааҕабын. 101. Ахсыс лицензияҕа тигистэ 101 нүөмэр диэн буолар. Дьэрэ билин тохсус лицензия таххар ханатабын 15 лицензия бар. 99 99 нүөмэрдээх тандыры тут. Аха, 99 нүөмэрдээх үүдэ. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Дьэрэ, онус да? Аха, онус. Бу кэнниттэн Тэшүдүк Мичил Романович дьэ хантайан туран талан-талан таһаарда кими дьоллуур эбитий? Бу кэннэ эргитиэхпит барабааммытын эмиэ. 190. Дьэ, 10 киһини баһардыбыт. Кимнээх эрэ көрө олороннор үөрбүттэрэ-көппүттэрэ буолуо, кимнээх эрэ кыл мүччү биир-икки ыһыпыра тиийбэтэҕэ буолуо. Чэ, дальше без лицензия хаалла. Без лицензиянан не дьэ блин. Өссө да шанс баар уолаттар. 155 нүөмэрдээх 11 лицензияны ылла. Аха. 12 нүөмэри билин таһаарар, 12 лицензия буолар була. 12 лицензия. 77 нүөмэрдээх 12 лицензияны иһибэр угунна. Эҕэрдээн кэбиһиэххэйин. Эрэ, 13 нүөмэр. 105, 105. Дэрэ да, 13 нүөмэринэн. Икки эрэ хаалла, доҕоттор, икки хаалла. Интрига улаатар. Интрига улаатар дьэ. Ким тиксэр эбитий? 127 нүөмэрдээх. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Дьэ, эргитэн баран таһаар. Үчүгдүк эргитэн бараҥҥын ыксаабакка бүтэһик туохпут. Ойоҕоскунан турар эмичи. Ойоҕоскунан аһаан. Дьэ. Манна бу заявка биэрбит туохтар эмиэ бааллар, кыттааччылар эмиэ манна киирэн олороллор, ол эбэтэр хамыыһыйа таһынан эмиэ дьоннор бааллар диэн этэбин. Тайахха биэрбит табаарыстар бааллар, кэтэһэ олорор. Бүтэһик. Хэттон төрт нүөмэрдээх эҕэрдээн кэбиэхэйин. Сэрэ да, манан лотереябыт түмүктэнэр, билигин дальше ханна хайдах билсэргитин хамыыһыйа бэрэссэдээтэлэ Георгий Клавдиевич этиэҕэ, билсиһиннэриэҕэ. Так, оттон ити түмүктэннэ. Лотереябыт аны Туох бу өссө санатан этэр буоллаххына бу 35 бырыһыаннааҕы биһи үллэрдибит улууска көрүллэр квотаны улуустан улуус 35 бырыһыаннаах онтон буллан 35 бырыһыаннаах буллан бу республиканскай жеребьевка буолуоҕа туохха бу күннэргэ оттон бу өрөбүллэргэ буолара буолуо ону тэн сайты биллэриини батсаабы көрө сылдьан онно эмиэ заявка биэрбит дьон онно эмиэ тиксиэххитин сөп. Так, ону таһынан 30% диэн ити туох очередной диэн манна буоллаҕына ити регулирование ол эбэтэр бөрөҕө эһэҕэ өлөрбүттэргэ уонна бу договор быһыытынан кыыл аһатыытыгар учуокка кыттыбыт дьоннор буччуттар тиксэллэр. Бу буоллаҕына эмиэ туох протокол оҥоһуллан онно кэлэр нэдиэлэттэн Атырдьах ый манныгы күнүттэн бу тиксибит дьоҥҥо түҥэтиини аҕалыахпыт. Онтон бу протокола буоллаҕына ахсын оҥоһуллан бу туох Амур Татинский улуус сайтыгар тахсыаҕа. Ону таһынан тиксибит уонна биһиэхэ эмиэ кэлэн билсиэххитин сөп инспекция. Манан көмө чилинтэрэ тубукутер баһыына ыйылгаҥы кусюхалы диэн булата. Чэ, ким эмит туох эмит эбэр хабар этии бар да хамыйа чилиэттэригэр. Чэ, түмүктээтибит. Үчүгэй бааты барда чиэһинэйдик барда. Онуттан лицензия ылбыт булчуттарга, табаарыстарга байанайдаах булту үчүгэй сезон аастын диэн баҕа санаабын этэбин. Баһы булар.